Kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum studio along arni kimi pu nangkoklo. Athema ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, lapen Karbi Anglong ke lun ahin isi uniqueness kevan cheng, rock plus classical, labangso fusion kevan, pop included, labangso Karbi alun kelar, isi ati-ot, isi stylish pen kelar ke, akehai Bijoy Lekthe si kechengsi lo. Aphrang ke ilitum lun an ke ilitum chinilo, Pansing Kro atum haihui di, ilitum Chandrakanta Terang, alanglitum abang ke purely ilitum Karbi classical lo, aphi ke nanglisi puthot pop, rock, fusion abang nangli kevan. Kehang, kepasar lang pen chenglok di, lun up and down. Ilitum kachinghon nei, Sir Bijoy Lekthe aphansi ilitum studio along chophalo. Lasi alangliphan thangnat pajirmo ave sitame ilitum Karbi aman kethe nei poho ker pensi alangliphan arju pon-ikpo. To ini lo na chok. Thank you, thank you. Welcome. Choro lo, pini nangli ta neliphan dak nangli studio along an apor nangkipi apot. Oh, nangli ta apor avepin, kaike mada nangli sai dopik apot. Lasi ilitum thihek pen labangso pini lamthe isi ajai mek along. Aphrangsi abang ke nangli journey aputhak ke penang an arat atum nangchinilo, athema nangli interview along along sitame interview dojai ti. Sitame penang an arat atum, Karbi Anglong arat atum non nangli kosonsi keklem kedam ma, echor alok pen chenglok, serjang atum aphan, Karbi Anglong arat kelang arat atum aphan nangli than pachini pon-ik tha. Pulo, neli ta rong si don kedin ke, si osomar atum aklengsi abang Tampejir school kedun chenglo, ining abang. Poho, hala abang ningkan hini lo. Pinso so abang ke. Oh. Oh, arloso so inut, pinso inut. Pinso so inut. Oh. Akleng abang arloso so lo. Oh. Ining amen first koson? Admission Tampejir Lekthepi, lapen pinso so abang ke Poho Lekthe. Oh. Poho. Poho. Kosonsi la-an unique amen kosonsi kachelonglo lake. Unique amen mane long thekthedetlo, amatsi manpeng ido pu. Poho. Ne pu amen apot, amatsi Poho. Epo aphan ta papo ponlo. Poho. It's very unique. Lason ke first time lo bon, nelitum karjulong. Di? Kalang tahai bon. Oh, Poho. Do tahai lo aphrang. Komat la te la akleng, arloso so abang komat amen chi amen ne? Labang ke neli ingjir, ne pen akleng. Moromi. Mane alangli class 8 ahutsi sangte chelodetlo. Oh, ning amatsi, chingdolo. Ne alongsi ako amen chevang thulo. Oh, oh. Konat school padun ning ne? School ke rong amatsi do, Nation Pride School. Oh, la, ilitum Molok la Komaji. Timikhola along. Oh. Recho Hidi ya. Acha, acha. Recho Hidi. Rong along school alongsi padun. Oh. Ante la, ni lo kadokave lo, ingjir lo, isopi lo, alangli ke konat asor ne, koson do nanglitum kechelang. Alangli ke, konat tong chetheklong ne. Dokmoka asor lo. Oh. Rongpi Kethe. Oh. Kethe Rongpi rong. Hadak pensi vanlo. Oh. Anke non abang ke la Tampejir kedun school alongsi private job. Oh. Lo thanun bo. Alangli story abang sabo nangthan-ik tha alangli kon. Alangli ke non abang ke MBA complete lo. Oh. Bihek pen ta Rajasthan si charli. Oh, oh, oh. Amatsi Rajasthan pen vanglo. Diphu, 1-2 bosor bak, ICICI Bank along klemlang. Amatsi netum ta pu chetonglo, ning chehanglo, chepachorlo. Bank along nangchetong-iklo ma? Kali, nephan labang nangpachetong cheng abang ke, netum, neli ni lo. Lunsepi Mirmili Rongpipi. Oh, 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 oh. Mirmili Rongpipi ni netum ajirpi lo. Amatsi nangthanlo. Yo. Nangneng aphan chingki thai bang. Oh, direct? Amatsi nangjirpi pilo. Oh, direct le? Oh. Amatsi pulo chetonglo. Oh. Charjulo. Oh. Ning chechorlo. Oh. Amatsi adam asar, adam asar pilo. Te la, neli hem asor abang, neli hem asor aphan abang ke. Itum kachinghon lunsepi, Mirmili Rongpipi, alangli si nangpachetonglo. Alam abang ke halaso ne girlfriend avelang. Oh. Amatsi Mirmili abang pulo ik neng do chetong thanang. Oh. Oh. Lasonsi ajat sita. Direct lo he nangliphan ha. Oh. Amatsi chetonglo. Chingkilo. Ning chingsamlo. Amatsi Lapu at first sight ayan ma? Amatsi adam asarphit lo. Ene na kesar ta kesar lo mati neli ta. Yang ta bat bomlo. Oh, hem asor pen kopine ason pressure do ma nangliphan? Choro lok chiri noi pu. Ave, ave. Alam abangke hem abangke kesar sarpi ta avelo, sabro ta avelo mati. Oh. Itum adam asar ahut abangke sabro dolang. Oh, oh, chethekdun kanglang lo, okay. Si lapulo. Te non amat project akimi nangli Aamir Khan ason perfectionist po type ason hedi. Penang anaji dingklui aphisi nangli ako ijir jini lapuson produce po, alun ta hit det titi. Nangli munthi munthi po. Oh, lapen ako nangliphan isi kachoro abang nelitum Karbi Anglong Live pen nangliphan kachoroji ma. Nangli direction ahin. Jasemet Parlin Parlo. Labangso best film of the year 2025. Nanglitum si long-iklo. Congratulations. Ilitum si longlo. Lalo. Nangphan ta congratulations. Thank you, thank you. Laso aphi det kopine akimi a-project lason nangli ning longdun non chethan meme. Akimi project pulote la non December malom klangji pon a film abang neli hadak lun jirni lundunlo. Neliphan kachinghon pen, ya, labangso alam arjan ke Tasam. Oh. Non shooting chenglo, arnisi, 6 arnisi muhurat ke-enlo. Mepikji laso film, alam abangke kadokave ta akethek atum saidelo klem ta. Anke labangso atomo ta ilitum kachinghon CEM sir si toklo. Lamthe atomo gute script anta. Lapen alunjir ta ijir alangli si ketok. Oh. Amatsi nangli kelun nangkok. Neli ta lunlo ijir. Anparke jirnilo, isi abangke Longbiram Bey sangho. Longbir. Longbir. Alangli si tok. Jumi uji laso alun, rat aning dokji pusi nening chethe. Non man release. Boruve, Durmi Nangsunsi. Oh. Katapli. Oh. Release lelang non ako alun abang. Release lelang. Tanglaplo. Non, oh, sar atum film ka-release ahutsi nangliphan lang. Komatsi propose-iklo la Tasam along abangke? Tasam along abangke sar si nangpulo. Oh, itum CM sar, CM sar si pulo. Oh, oh. Bijoy, ne film along nang nanglundun nangji. Oh. Ning arongpiklo. Oh. Chorolo alangliphan. Oh. Neliphan labangso adim along nangpalun a-chance nangkepipon apot. Tasam puke kopi aphanlo ne? Tasam pulote isi anuvet Tasam pu abangke sung lahari pilo pola han ho. Tasam mane isi ardi kedo ahormu. Jeneba nangli amonit ta Tasam do lahai dei. Oh. Mane si amuilo. Mane laso ahormu aphansi pudam bon. Oh. Neli chini ateng pulote. Lalo. Non December tangji pu. Lapen nangli individual kopine project akimi ason? Individual abangke neli kopine planning do ma nangli? Planning abangke do. Ta non pining kalidetji apot lasi non abang thanthelo. Disclose. Mane si chetong thu nang. Oh. Neli than-ikpo. Te Tasam ingkung isi bak, Tasam alunjir. Tasam alunjir he. Oh. Oh, chok. Lake ilitum CM sir ketok alunlo. Oh, okay. Boruve Durmi Nangsunsi katapli klim baramunji. Oh. Arjumepik. Oh, nangli solo ma, ma? Solo kalilo, Akangsha Enghipi pensi kelunlo. Oh, oh. Bong Akangsha pensi. Oh. Banghini si lunlo, ijir abang solo. Kosonlo alangli pen kelun nanglitum combination, nangli ning pine? Mepik. Oh. Akangsha lam ningje o. Oh, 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 oh. Chingki me o. Oh, oh. Sidha sidhi. Akam. Konat studio-iklo nangtum? Lake itum ale music abangke Mumbai si pa-ot. Lasi la ini voice dub recording abang itum la DG Music Studio la NK Production along hedi. Ladak si na. Te nanglitum non osomar pen ajat pen ke dak Diphu rongsopi tong establish ma mate ha rong? Rong si do. Oh. Bang bang atum ke rong pensi dak metropolitan city pu nangkok le ilitum ke ne bang Diphu rongsopi. Diphu pensi rong chedam. Nang pen. Pini Option avedet ason pini do ma nangli? Option mane lalo, sapso hem kelang abang. Hem kelang abang ta avepinlo, neta dekorte ta avedet, inutvet pina kapot. Ini atum an abangke penan dolaplo, ahem si dun-etlo. Amatsi chingvailo, banghini, hem asor pen. Rong le do damnang, pathir damnang. Amatsi dah. Hem ke koson lo, nanglitum ke pini chikim ma aphrang hak kesar? Neli kai hem abang chikim longlelang, kesar kekim kang hem si non dolang. Oh. Kaprek kaprek alunsepo alunsepi atum abangke voreng anghoi aphan pu chepalongdun mate keklemdun thekdunlong. Nangli abang independent non puta. Pini thedung a-reason? A-reason abangke interview pidunlo, neli hem asor abang ta. Batai kep bak dolo, batai kep toselo council sakori aphan ta ako paisi si tontedetlo bon pusi mathalo. Oh, approach lo ma nanglitum? Exam tokdunlo. Penang an tokdunlo. Tok ke. Ako pai tonte lang bon. Kethekthe. Apor dolang non ta. Nangli angbong along studio ta ingpulo meng, laso studio neli rong ani pu home studio setup hem si semar asapso. Oh. Lapen non aro chiklo joni ba kaphi longte Diphu isi mesen studio aphan planning bomlo. Oh, all the best. Hala abang ilitum Diphu ta dolo studio ke. Ta ako nanglang pusi mathalo neli. Ko-an ma ke-ong lang si kemelo. De la lam arjan aputhak non parlin parlo nanglitum ilitum thekdamlong lam arjan angbong kom budget pen best film of the year kelong. Kosonsi laso nangli creativity, nangli nelitum ta nangli alongsi nangklemdunlo, nangtheklonglo, nangli dedicated, pen nangli chepadukpik, pen tangka maha kiri karlar ta emena, kechepaduk ta emena, ajon arlo production ta emena, direction ta emena. La-an nangli bang-ik lot an lo laso lam arjan. Same, dhok atum comments dolo he, Bijoy Lekthe lam arjan pulote outcome abang kosonpo. Sitame nangli chepaduklo, rat aphan nangli paklang phronglo. Ke best film of the year award long. Anke la-anchot ta kelang best comedian pen chenglo. Kelang. Lun ahin sitame di. Lyrics ta long. Lyrics ta nanglitum si angton pen longlaplo. Director ta longlo. Director. Thekthedetlo sitame chinedetlo. Lake rat si kangsailo teng. Oh. Lo. Lasi lalo alam abangke neli ta la-an sose kapame aphansi bor-ilo he. Ta ke-un ansi klem unchotlo. Men ke tangka maha alam vangjui mati laso line along abangke. Anke tangka var-oji puta producer atum penang an atum ne ningjever alamlo. Producer atum penang an kachingthur un-e dopiklo. Lasi netum a-film abangke aphrang kedam kali, non abangke aphi si nangchirui thurong atenglo. Producer atum ta poisa abang invest ahedet tilo majok ta. Film aphan. Alam abangke main reason ke itum kethedung, alam abangke kelang adim avedet apot. Itum ahithi, laso film kejorji ahithi avedet amatsi. Ne matha ateng ke. Ta non Karbi Anglong non ove kimi atum mepikpik talented do, film keklem atum punoi, film ketok atum punoi dolo. Si tangte ning chepaningding bomlo. Kangton abang ingtonte. Ini overall ko-an bak si nanglitum laso budget, mane low budget pu nangkoklo, parlin parlo ke di. Ya. Ko-an angbong si nanglitum ketanglo ini ke? Labangso film ke 3,50,000 ason bak tam. Lake record lo bonte. La lam arjan angbong. Chinine lang. La-an kom budget pen best film of the year. Kaprek kaprek along ke, itum thekdun long. Ya. Penang an lele. Lalo jirpo jirpi pen kacherap non nangli tame payment avedetlo mati lasi. Ilitum la-an ta klem nangkoklo. Lalo, lalo. Ta mo ephrang doji pusi ning kethe do. Nangli kelang angbong along ke la bang alun sitame nangli penang an super duper hit di. Hala Bihu alun. Oh. Oh. Laso aphi mun kaprek kaprek non Nepali pu, non Assamese, Hindi pu. Lason version kepaklangji lason kematha do ma nangli? Do, do, kedo, kedo. Lasi la lyrics ketok amonit abang chelonglelang ne Nepali pen, bang akhei lo pulote, men ke lyrics nangkok mati di. Amatsi. To, bor-i nang, mo nangli nani kachechini dote nangthan ikoi. Penang an alam ilitum chethanlo nangli ta. Kalang. Apor ave di, nangli ta non studio kimi alangli sitame pu pon dap prangpo Diphu rongsopi along masi ilitum chonghong ik dinglo nang di. Kalang. Lasi alangli jongsi klemlo pulote pine ason bak prekjak ilitum thekponlong lapen outcome ta mepik. Lasi alangli ke role model lo ilitum lun lam temo ahin, jasemet youth ahin ke di. Alangli alongsi penang an alunsepo lunsepi atum ke follow dunlo. Ke alangli ke non an ta evergreen. Lason le ilitum kaike mata lapuson le do nangpo pu abanglo. Lapen ilitum akhei aphan alangli ase angtong pen ilitum aphan penang an lun lam temo ahin penang an alangli jakong horang pen chenglok, alun pen chenglok, ateot pen chenglok, penang an ilitum a society aphan nangcherap thedung, contribution thedung. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame kaprek kaprek artist atum aphanta CM Doctor Tuliram Ronghang alangli ahin pen kerap ilitum thekponlonglo. Lasi alangliphan sitame alangli a family di, ansose di rengdok rengni cholong junlongji aphan pen athema osomar alangli ta non arta ta nangdobomlo, athema osomar ta bikrai lang, la establish jongsi banghini angbong inut bak well established le pute osomar atum aphan lo pacharli ahin katora dokokji di. Kalang. Ini ke nangli planning abang kosonlo osomar atum aphan abangke, pine doctor, engineering lason. Lapuson planning abangke ave. Oh. Aoso koloso line dong aning kehangji ne cholo. Neli non angko ke nangli akleng aphan abang kosonlo theklong? Akleng abang half yearly exam arnisi helang, ala hari result pi, kopi 50 pen 50 ta longloklo so. Oh. Aning resen non angko lun ke kelun pi ne ahin koson? Lun kelun lahai abang pute interest theklongle. Oh, acting pi ne ke? Acting lahai ta theklongle. Lo abang chelanglo so. Oh. Te nanglitum banghini angbong pen malo kesedeng nai ke hem? Hem ma. Oh. Sedeng nai pulote. Nangli. Meji pon. Neli hem sor abang lam ningje edet mati alam ke. Oh. Kaningje apor ahut ningje chot. Akam do-an ningje chot. Oh. Ini pu gop mari thekthe. Oh. Ta ave non angko ke kachingchek pu laso apor an nanglele lang, vangve lang, kachingchek nangkok an aporjai nanglele lang. Amatsi kasedeng abangke nesi achapso hai cheji. Oh. Kijutsi nangli ahin pen Karbi Anglong arat ke nangliphan anuttin ta a blessing dolo, support dolo, lasi nangliphan ta role model lo nangliphan ke youth atum ke. Nangli ahin pen pine lamthe si jumesen message piji. Lamthe si mesen kechengsi ke nangliphan chorolo. Pini labangso apor itum kangni long apot. Lapen lalo lo abang charli nangji. Neli chu ta ningje bomlo, aphrang ta ningje ver alam lo. Non film le klem noi, lun le lun noi, ajat noi. Kenangsot lo charli ke, lo charli abang kenangsot ingtontedet nangpo. Lapen non malom ovi kimi atum Diphu malom jum ulo, netum rak Bokule along ta do ulo. La amu kecho abang hedi. Labang kachiningri lo lake future keme aphan kali. Si mama kecho atum sitame laso abang ington noi. Mane mesen atovar le Karbi Anglong atum mon padamang. Lalo, lalo. Lasi chorolo nangliphan ta. Oh. Kadokave aphan ta. Lalo, lasi. Kardom. Lasi netum Karbi Anglong Live ahin pen sitame alanglitum Lekthehem ahemtun ansose phumen phulo kachethe pading lonang, ansose nangli somar, nangli somar ansose doctor engineer paman lonang di. Lasi nangliphan sitame penang an arat atum Sir Bijoy aphan ta hangtha, jasemet alangliphan ta sapu thek pen sitame lamthe si nangtum studio along phatha pu ateng si netum penang an netum social media along pu non netum comment section along nangli men abang kaike mata theklongver di. Lasi alangli ke apor ave sitame malomso apor sitame vangvek tha pusi alangliphan chophalo. Si nangli dak kevang pen nangli lamthe si labangso ajaimek along apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pipajirsi pini labangso ajaimek ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipireng tonpon ik koknang. Kardom. Kardom.